Bengai khazan tade buksong ani gana nor asuk nukhana josun thai Tripurani famous trending choli tong bini video tabo ka chini borom ganang nayok hero actor Samarjit D enke Facebook hundi YouTube hundi je kono jaga Instagram hundi bini video mang tabo kholokan kene nogo jeng norok bo nugui mannai album khayo bo kobongma buri rok bai naithok rok bai enke dasare ko pule sagadi jeng kisa bini details enko khana layana bumung asal ni tamo An bumung kai to Samarjit D no parang ke simna ojan mudi bari paran bung ojan mudi ojan mudi bari ta ya boys rok buseng khrang boyas ko 18 rok 18 plus dangkha 18 plus rok ngekho ang tam khlai tong sudo tabo album hero ni samung sim da kaina tawn abo simia abo bai simi to seng thangmaya sawoi mane noko bukisa samung rok rangna nango angge nang abo kaisa samung no simi nang sak tareng yable tam khaitong ang tabuk khaima hanggai ko tabuk short time te blog rok music video rok khayo abun hangge to nok ni kam rok nok ni kam bumte nok ni kam mane na di abo wan song na di mane je ang thikong sanai mane ko kisa misa raba dok tongo omno ranani hangge te jodi ambai na choli thanani je tongsak LAIBUMA ha tongsak bo jengma khaine hachi nang jom khorbuse sini jo ma hangge ko chala tinjo na buri mangne nang khobuseng number ang hangge ko 5 number nganta nang jom khorbuseng komo oh ko chala tinjo na buri doi pajona bo nang si 5 number 4 number sing senai 4 number inche kusu tong putana tongko ni mam babu song kodam khlai ma babu song kono khayai ko haino mane motamoti ko haino waisa usu ang nong dong no nogo choli to ni time te pore rok de tongkho pori makha ang afro example li ang pori liya afro kisa nogo problem thaka masung ni sori hamyang gei abun bagai ang bo asek mane saitok na phanse saitok malia te tamna ba je ishor ta khomani ano osukte ni bun thakata buzar poriya kharka pori makha afro ang class eko 9 dokos ne por khari na phayo asuk gorati ni polhangka nogo problem ning thangka abun bagai ang pori malia ka rang pusa rok short angka agi ba abun bagai eko mothak mar keta acha ke tegesa bin short ko album mo bo music video phane sikang tamung khabo sina sikang sing busuk bo suk busuk tor kisa sing na legren basa kisa public rong phung legen do ana je nung ne rokhe to bor sai mane busuk tor do ikko okay ani busuk jarang kha na negre do ulo ana nung ne rokha ko boss store plan chairman sinai ta ko asole sin ke belai kha hambai ke sagari do o music album video nung bahagi sokpa ang sokoma hangke ani wansuk man agin simino mane obo hai khaina ni wansuk jaka puila no sabo bahagi nung dar tuk phai no boi to rutuk phaya tabo krom di je kono samung khaina hangka ni je sekang manayo nung tam boma ke sokpa puila ekdom sokpa man saikna puila edom kai ang direct agi ni simino sokdu hanga pura ang contact khaika samno chini iko director dara tengkuno orti prasa music owner nota hangke bo sawo im manai khaimano hisabata eyam ti nung tam khlanya nung saho bono ang bono dareng sawo ani agini simi wansuk jak ang music video khulaina hini direct sawo ang ke abun pore bo sawo im manai khaimano hisakata no hangke apurke ang singata bono dara hangke mane tam khaina nangno to masangnai bile sikang baria hangke bo sawo kono to khaina nangya kisa misa uko rangbo nang bike rangnai sikang hangke nang dudi helm langkhang kang no helm rinai bo rinai ja no to phono ang bo bano khaina bagai chai to khata yaman bagai ang boi ko task jurati hangke bo ano ang bo kisa misa rikha bo rikha hangke ko tabuk aste hangke tabuk to tabuk to han baja hima obo khai to pura ang khok sapan na nang direct bo khai rikha no puila hangke bo mo bo kan khlaigira no to han ko puila hangke de puila fast na asekta nasikdi asita nasik di mana album naik kisah baru naik ku hingkai ko sini bukuk milino acha hingka abo khlaiman puila neng rang dama ro naike rang daman apurun no sakai ko abono tase lai thaka mane angbu kisari ka bobo suba sukhai ka no o album kaise khaiman bisir thangana
apur to ani to bisi khaya angke bobo chuba to angke plus khaile ke ta sing nin bis thangna ana pro thangana angke bo bini te bo thangana daran te bo thangana bam khaina do koto kilo kobong ma khorsa tongo kai boti kheta na bo onek bono borok kaham bo mana anu tui khata ang jotoi asugrinai acha se buido khaimani mana bagasi khayung kan kai nang khai ulta nin ke tes thangong kan ke nang tam lap abo kaisa lap kunu lap ya do somoyo sin borok munusu jasi bakta saman krei buang bu phana sa phaikai nung tini thei thangmano ang kini asai mano haya deba angke kaisa mukumo tongo angke nung je kunu samung kaitani nung kaisa je kunu borok no phano nung mo sitra hin saboi at kaisa ngeble bini karekta bini bokrok kam nung thaisima talent besik tong nang sok nini sok pora khaina bagai da khlai nai ke tam bagai o music video no nang ma khlagya pora sok mani pora 100% sok no khainan bagai sok si sok no hasaka sok no lai kun jaga phan tei chugya abon pore kan ke abun pora hingkai next project kha tohan baja abo ka direct bano gan bai ungko bai joton bano ungko kata mane support khai kata gan paima rok joto music khaimara beng bor ba abo joton bori bai khadara ang khoksa panu ya sudu ang aro editing khai hit khai tongna simisi ke na pro ke kise saksa de hne 10 5 se rja ka bo rikha no kusu rikha bono ang belai hambai riya tongya abo khaile rima rokle saime do abo personal kok abo je sabor indara am tita abon pore kan ke abun poro hingke tabuk iko next iko mero go tesa project nai gan hajang no daran thani hingke bo afur contact khaika hingke ang phaigunai ta am tita kata kaisa tabuk album rok khai kan ke nono busuru ru mane umsrok sukti potor da pai pele pile purno nang umsuk manai rang rok ru taw tabuk mane am tiya sukti portoria je furu mane nono kam nang kha ang afro mane nono ang sanai ta nang busuk ke ingno ba ingya angka chung bujilai man bisingo jin nang khaimang kan ka ba khaika khaima le khaima le yam tita kata kaisa da songkondro nang channel ko short film khaipuro afro non kisim se dialogue samak nang ta kaisa album khaike 2000 rok mano nikno abo kha short film khaimana abke soi da saka na han da salai aro ka jisung to phani si bile phani ba kisa real life bo da absrok man real abar khaita abo bai tong ya abo phanin bagai bane borok interest buti ingno abon bagai seng control khaipon masa ota am tesi man real life rok ko busrok real life hangka kom si kom nang buji si de busik rok khai chung angla wasa pan abtrok ma thang ko ba cholo online dok cholo dara cholo onak si cholo mane abtrok saimi na abo rok khai mane excite abo personal ta saimi abo jesa nor pano youtube channel jesa pano sato koita total khai kan tak ba ke total hangke abo tohan baja bai duite tabuk iko next phaikan ke tinta naita asu duita campaign pura tirpura clear khana na abo je sorni je kai to tak rahmane sitra no bo sitra ta handung ka mane sitra pa no bin talented tongkhang ka ala ang barni mani no video no mani sara yung ko youtube channel facebook instagram pura status rogo no mani nang onek video kabang khaja khanchi wan so tong bole na duita se khai ko na শুধু দুইটা দারা obso ban youtube wasing lori thaka na আবো যে বরং নি হামজাক মা কিচা নিয়া borok asik si support khai ka ang bo borok no belai pai pelai hambai ni namba petrol bai maslai blai no dalgoi sogori ma hing tokla chawa no non joto jagan tabo short film hinde je kono jaga hinde hai ringlai mas mar blase amtuni juri petrol to iko mes bui dikha hangke tebo ang saka kasana ang go wan suku ase ate hinni ta kaisa tabo katal faidra duita khai ka heda enke ombai short film rok buje tep khai ka nano aing te bamba saro thang khayo ni khanao thangka nukha enke nono do bengai ne rok bokobong mang nukha video nono bengai man rok enke obn tin kin tam sanam sung a bengai na rong no de ang to mane tabok choli tongo 1.6 ke do mane sms phai tongo ta comment a sanai rong nang kun sanam sung yang bong no kai to na hamare dibo kintu norok ano asike comment khayo mane nung video naya sa otlan buma khnaya sa bahai ke comment khaina tar mane nung ano support nung ano musuk sipan hin tong tar mane nung an support haya deba nung comment khaina sekang to nung ab buk khang no manai ne bile ei mu khang naya ko nei pai ke che nung comment phaina bile tar mane nung ano support nono asuk nono bengai video sanama rok kobong ma boi sanam la yang de nogo enke nung aborok nijin video no
bui bengai ko no bengai video snamaro a video rok nung nada nok ma nada nokha na nai nai ma to nayo mane kaisa nijin buma khang nu khang ka ba hampana hamepano tamo khai snam manayo kokta e abun bagai mane bui bengai no aba hai video rok snam ke nung bom hai matong bukhawa to kisa mane control phaita amti ro khai sayata hin chawo wansung nai tang bo ka mane sitrani ba dresen ni khaima obo saimanuta enke o nini ani obo kaita sini kaisa society ni joto bongsoni thangwa haisi tam sanamusung kabang ma tebo bengai snamnai rok tongo video obuti borok no nung tam sanamusung kok tam ka sanamusung borok no ang belai hambai si do borok to bengai ne borok bengai tong thong ang khainai borok khai tong nai ano romdi 100% bising 1% ekjona borok hamjak ma baina ang video khainai haisi mane bongni bagai ang mane sanamusungo mane chini bai chini bunia ble sing kaisasi buma kaisani bosasi aro sini ne ani hintong lai hongke obo haike yata hongga nung kaisano nung tabuk ano nung comment haimya kaikya jodi angya a burifan sosai jing thabo nung a sosai ni displaying de kuno tam dri manai kuno rimaya ble mane mano ang phan sosai jing thaga tabuk hongke bo a je comment haimno nugoi ang sosai jing thaga nung tam mano e amon bagai dom mane anti ro khaya hangke sanai jodi borok jodi khaina musung kai khai tongtung kentu ano jesekpan khaidi ang kunung jaya ang ani support bungnai iswa ano tebo kai tete ano power na kentu salsa je comment khaina rongne bong back comment phainai bile ano khaimani bong back comment ulo phainai tabuk nugjak lagdara amtisi nung khai riya bushimar na e boi no mane boi ni no hamjangnai rong na e mane sak pano ulo back comment phainai dorkan kai nung ta khaide nin bosapati improve abosapati boi be khajak pro apro bokha yogalak ba obono back comment nang nai tak sali ang abo je pro apro ngo apro saimanan borodo ang kunung jari 100% bong nang kaituna hamari ru haisi no hamya sanai rong ta hamari siru bang tebo gila khai okay kazan tade usong seng khanai man kana sini nayok naithok simbo nayok ya heda sidra simbo nayok ya tamu sidra tamu naithok snam rohman cha hai jotone no thangnani khlainani adhikar tongo engkai bini bagai hamya wansongnai rok bini bagai hamya sanai rok no botam kok kasar khana rok kwbang man khana engke o video no tui bo kok samani statement dobani tui nai narok tamo wansok tamo busi norok ni bukhaw tam kok sa au norok comment kisa sidi engke bini video no buskango jodi no phaikang ke bahki hamjak mung rwnai norok ammo kisa sidi engke buskango tam phaitong sakadi buskango to pura promotion bo khlair sinu buskango album buskango kaisa shooting choli tong ni khano abo to releasing yakho abor to releasing ya abor releasing kai je tabuk comment o khainai rok ab gan phaiga hangkai obo nayong no comment khaila purika bele power tebo se action gan to hi ma hina ja abun bagai gan le kom den ja jabo odek the shooting paikana odek the shooting already khaijaya kudara angnai to ready tana ready ta jotono ready gan rok snamba kena gan pura okay jotono na heroine rok nayoki rok ready khangya nayoki khai ready khaya ko nayoki batamba जों चला हमें पनो साइड नासे का अंके नायक बाहाय नरथरमा फाइने बला ए आबन बागै जों तनि मारिखा रुकटा नायक नखाय नाहापुर नाहाजना हटा तारि बुट छवै ठीक আছে नामते जों फाइलासिनाय गाखान तदुसं बाहाय जाखा सुइदि कितिन बासं सिनाय जतन हामबाय